Tere tulemast, härra Lapsti lasteteatrisse. Tere! Tervist! Täna etendub minu teatris muinasjutt edevusest. Ja kuidas edevad inimesed teiste inimeste naerualuseks jäävad. No, kuidas teil selle edevusega on? Epuseks. Mis? Eputis. Etev, jah, eputis, õige. Kuidas teil sellega on? Kas te olete ka eputised? Ei. Ei ole. Väga hea, väga hea, väga hea. No aga kas te teate, missugused need eputajad inimesed välja näevad? No, kuldsed riided on need sellised. Kuldsed. Riided või? Ja kes pitsid üsse tund aega tundide viis istuvad peeglis. Peenete autodega sõidavad ringi ja siis sõidavad ainult autodega. Limusiiniga sõidavad ringi. Kuidas teil on? Kas te olete ka kaua aega peegli ees? Ei. No mitu tundi päevas? 5 minutit. Siis te küll eputised ei ole. Aga kuidas kleitidega on? Kas kleite on palju teil kapis? Mul ei ole ühte. No te olete ju poisid. Pole jõudnud ostavad. Kuulge, aga kas te võibolla teate, kuidas need eputised näiteks kõnnivad? Oskate kõndida nii? Näidake. Näidake, kes keegi oskab. No kuidas nad võivad kõndida, jah? No väga hea. Okei, tüdrukud, te ei oska kõndida. Pea kuklas ja... Kõle näite, tule näite siia poole, tule. Tubli. Väga hea, väga hea. No, te oskate ainult neid eputisi, noh, järgi teha. Aga ise te vist eputised ei ole? Ei. Väga hea. Pole selle poole. Aga minu etenduses on otse vastupidi. Ja seda ma kohe teile praegu näitangi. Kogu valik maitsetu. No täiesti sobimatu seega. No kas te siis ei näe, et minu riietusele sobib ainult ja ainult lumivalge. Pool samas pistespitsiga ääristatud ja hõbekirjaga tikitud rätik. Taskuret. Seda jälgivad kõik. See on hea maitseväljendus. No mida te ootate? Niisugust otsige, nagu ma ütlesin, pool samas pistes hõbetikandliga. Minu praeguse meeleoluga sobib kõige rohkem sinine. Taga targemaks läheb. Ei, teenrit ei ole heast maitsest aimugi. No näidake, mis seal veel on. Saalikoloriidiga sobib ju kõige rohkem roosa. Roosa. Muidugi minu heas selline värv. Ega ma mingi printses enam ei ole. Tooge mulle veel. Tooge lilla. Selles näen ma välja nagu süreli põsas. No näidake nii kollane. Muidugi kollane. Oi, te tahate, et ma näeksin välja nagu õlekubu. No kus siis? Roheline, muidugi roheline. Ei taha, näidake nüüd. Must, ma ei kavatse praegu mitte midagi, ka mitte kedagi leinata. Pruun,
pruun. Sellega käivad teenrid, aga mitte kuninganna. Noh, näidake siis ometi, on seal veel kuskil, mida... Kas kuningal on rohkem liit ei olegi või? Aga sellest peab kuningas kuulma. Millega mina homme jalutuskäigule? Mul ei ole mitte midagi selga panna. Kus on kuningas? Kuningas! Kutsuge kuningas siia! Kuningannal ei ole tualetti, mida selga panna. No tuhu pime. On ikka riik. Kuningal pole isegi tasku retti näppu võtta kui jalutuskäigule. Kuningas! Sa pead midagi ette võtma, nii see asja enam kesta ei või. Mis siis nüüd jälle on? Kuninganna sellise nõudliku tooni järgi otsustades pean ma nüüd emba kumba. Kas otsemaid naaberriigi vastu sõjakaigu tegema, et oma valdusi laiendada või piisab lossile juurde eilsest, et kuninganna valdusi laiendada kolmandat võibolust ei ole? No, mis on, naisukene? Sinu kuningas kuuleb sind. Miks alati siis kuuled, kui ma hääle kähedaks olen karjunud? Keegi käitus sinuga hoolimatult või solvas sind või? Sina. Mina? Kuidas ma sain seda teha, kui ma vähemalt kolmerand päeva pole oma puduaarist jala teidki väljates? Sina. Sina ei hooli minust. Sina ei armasta mind. Sa lased kõikidel minule naerda. Hoolin ja armastan, mis siis ikkagi lahti on. Kuidas sa hoolid, kui kuningannal ei ole tualetti, mida selga panna? Sul on nüüd vähemalt 479 tükki. Üks uhkem ilusam kui teine. Üks vanamoelisem kui teine. Kuidas saab midagi niisugust öelda riide eseme kohta, mis näeb välja nagu sitsi-pitsi vaht? Ma saan aru, kui sa kurdaksid, et terves lossis ei ole kuninga kostüümile sobivad taskureti, mis on muidugi sulatõsi. Selle tunnistaks ma just äsja olin. Sa võrdled taskuretti tualettiga. No eht kuninglik võrdlus. Minu meelest on üks kõik, mis riidelappi sa lehvitad. Kas pitsiga või pilutatud pitsita või pilutamata? Sa unustad kuningliku maine ja maik. Aga kuninganna maine ja maitse, see on sul ükskõik. Ja sa ütled, et sa hoolid minust. Jaa, küll, jaa, küll. No millega mina homsele jalutuskäigule lähen? Pesuväel või? No mis siis teha, ananõu? Kangrutelt homseks suus kleid tellida. Mu kangrud ja õmblejad koovad ja õmblevad niigi varavalgest hilisööni. Kui nad mulle homseks uued taskureti valmis saavad, on isegi hästi. Ma ei saa neilt ju une aega päriselt ära võtta. Siis võtan nopedamad kangrud tööle. No kust neid nüüd nii äkki võtta siis? Minu kõrvu on jõudnud kuuldused. Nagu oleksid meie kuningriiki tulnud kangrud, kes valmistavad enne nägematut ja enne kuulmatut kangast. Me oleme kaks päeva vargast kelmi, kes ongi kelmi. Me oleme kaks rätsepat. Kaks venda, kes aina rändavad mööda maa. Me teeme teile soki vesti hinda. Meilt riide hindamatu saab. Te proovige neid pükse ja neid kleite. Nagu peite pildi ees. Enne nägematut mustrit näha võite siin murulõite meres sees. Te vaadake neid pitse tutte sulgi. Ehk sobib salgi. Või hoopis pael. Sellist kübarat ei ole kuningalgi. Kes ostab hulgi, see on päevanael. Me väsisime raskeid kangaid kandes. Ma Aleksander. Ma Jonathan. Nüüd ihuliikmetele puhkust antke. Sa võta mantel. Ma soovitan. Meil piisavalt on aega, pole ruttu, sest me tuttu
veel ei lähe. Kuid iga päev me siia küll ei sattu, kaome ottu ja ilma jääd. Valige. Kuulge, mina olen nüüd täitsa lolliks läinud või? Mina ei näe küll mitte midagi. Mina küll näe. Mina küll näe. Mis püksid tuli jalga pandi? Minul ei ole see püksid. Kus te kleidid? Küpar. Kellele see küpar pandi? Mulle tundub, et neist ostjaid ei saa. Paistab, et teil võtab otsustamine liiga kaua aega. Ja üle pea. Meie kaup sobibki hoopis kuninglikust soost ostjatele. Joo, ega me ei arvanudki, et lihtsamal rahval siit midagi leida on. Mida meil siis kuningale kuuluks? On ta ikka tervise juures? Tervise üle ei saa nii kuningas kui kuninganna kurta, aga et nad muredest priid oleks, seda ei saa öelda. No mis mure meil siis kuningat vaevab? Homme tahavad kuningas ja kuninganna jalutuskäigule minna. Meiegi läheme teepeenrale neid tervitama ja rättidega lehvitama. Aga kuninga Anna istub juba poolteist päeva oma putuaaris, aga sobivat riiet endale selga ei saa. Ja kuidas on lood kuninga riietusega? Kuningas otsib pool päeva tasku rätti, millega meie tervitustele vastu lehvitada. Seda võimalust ei tohime kasutamata jätta. Sellisel juhul peame me kibekähku kuninga ja kuningana juurde tõttama. Meie kaubaseast leiavad nad endale kindlasti just seda, mida vajavad. Me oleme kaks Kangad jäid maha! Kuulge! Kangad ei ole siin ju! Ei ole siin tuhkagi kangastest rääkimat. Kuulge! Kaias mura! Nüüd nad lähevad kuninga juurde. Peaks vist hoiatama minema, mis? Ei pea või? Jah. Stop! Kelle juurde? Mis asjus? Kes olete? Kust tulete? Kui pikad? Kui laiad? Kes? Mis? Keda? Kuhu? Mis? Küsimusi sadas nagu rahet. Mulle jäi meelda ainult esimene. Vastan. Kuninga juurde. Kuningal on nõupidamine. Tühja tähja asja pärast. Ei maksa ikka kogu aeg kuninga juurde trügida. Sama hästi võite mulle kõik ära jutustada. Mina olen siin riigis pea... teener. Mis? Kas see on tühi tähi? Mina ei näe küll midagi. Mis sa ütlesid praegu? Mis sa praegu ütlesid korda uuesti? Mina ei näe küll midagi. Kus? Kas keegi võis su sõnu kuulda? Mis ma nii erilist ütlesin? Ma ütlesin, ma ei näe küll midagi oligi kõik. Tasa. Sinu õnnetus. Kui praegu keegi sinu sõnu kuulma juhtus. Ei oleme nimelt kangrood. Tasa. Rätsepad. Aga me ei koomite tavalist riiet, vaid erilist. Vaata ise, millised haruldased värvid, milline ennenägematu muster. Kuule, mul on tunne, et sa ei näe. Paha lugu. See on väga paha lugu. Asi on nimelt selles, et mitte ainult mustrid ja värvid ei ole ennenägematud. Vaid enne nägematud on ka rõivad, mis neist õmmeldakse. Ja nimelt, need rõivad on nähtamatud kõigile, kes oma ametisse ei kõlba või on lihtsalt rumalad. Ja, kes oma ametisse ei kõlba või on rumalad. Kes oma ametisse ei kõlba või on rumalad. Mis ma siis nii ütlesin? Paravas, ega ometi keegi mu sõnu ei kuulnud.
vist ei kuulnud. Härrased, ma palun, näidake veel kord mulle neid kangaid. Jaa, palun. Oi, milline esmaklassiline kaup. Kuku. Oi, kuningale ja kuningannale meeldiksid need kindlasti väga. Oi, kui peenmuster. Millised värvid. Ma kohe teatan kuningale. Aga nõupidamine. Kuningas peab ise endaga nõu just rõivaste hankimise küsimustes. Nii et te tulite just kõige parajamal ajal. Kus on kangrud? Siin, teie ees, teie majesteet. Aga kus on kangad? Siin teie ees, teie majesteet. Lubage teile esitleda kangaid, mida pole mitte kellelgi, mitte kusagil. Me kudusime need just nimelt teie jao. Ja küll vähem sõnu. Ma tahan oma silmaga näha, mis te töö väärt on. Kuningas, ma loodan, et sai koonerda, kui asi tõesti väärt on. Olge lahked. Juhin teie tähelepanu mustri, nüanssirikkusele. Pöörake tähelepanu säravatele värvidele, haruldaselt kokku sobitatud värvi kammale. Peenele käsitööle. Kanga langevusele. Ja mis peasi? Sellest kangast õmmeldud rõivad on nähtamatud kõigile neile, kes oma ametisse ei kõlba või on lihtsalt rumalad. Kes oma ametisse ei kõlba või on lihtsalt rumalad? Siis sellepärast ma ei näegi. Kas ma siis tõesti olen rumal ja ei kõlba kuninga kaasaks? Ei. Mitte mingil juhi tohi kuningas sellest aru saada. Ma olen üllatusest keeletu. No nii peent ja ilusad kangast ei osanud ma unes ka ette aimata. Meistri töö, õiguskuningas. Mis ma nüüd vastan? Et ma ei näe nende meiste kätte vahel kanga juppigi. Kuningas lollike. See peab jääma ainult minu teada. Jaa. Sul on õigus, naisuke. See on tõeline meistritöö. Värvikamma on haruldaselt kokku sobitatud. Muster on erakordselt nagu... Värvid sillerdavad... Eriti meeldib mulle selle kanga juures omadus, et... Aga kas me siis ostame seda kangat? Ja ostame ja palju. Palju meil kahjuks seda kangast ei ole. Aga me võime juurde kududa nii palju kui kuningal tarvis. Palju on tarvis? Ei, sa ikka küsi, kas nad homme keskpäevaks minu tualeti jõuavad valmis õmmelda. Aga siin on üks aga. Ja. Ma soovin, et see kangas vara hommikuks oleks valmis ja neist valmistatud rõivad keskpäevaks ajaks veel meie kuninganaga jalutuskäigule lähema. Tähtaeg on küll ime lühikene. No. Aga kui me näppudel nobedasti käia laseme, on lootust, et kuningas soov saab täidetud? Kuninga ja kuningana soov on meile seaduseks. Küll te näete, kuidas rahvas üllatusest kangeks jahmatab, kui teid homme uutes rõivastes jalutab.
Kuningas, kas sa kuulsid? Rahvas jahmatab üllatusest homme suu lahti, kui meid nendes toalettides jalutamas käib. Kas ma tohin hakata mõõtu andma? No jää, lepsime kokku, et homme keskpäevaks on rõivad valmis. See oleneb sellest, kas meil jätkub materjali, millest kududa. Teener, pane kõik kirja, mis vaja on ja muretse sinne kõik see. Palun, kuninganna. Kõigepealt meile... hõbeniiti... Ja 60 puuda. 60 puuda hõbeniiti. Kuldkarda... 88 puuda kuldkarda. Kas me dekolteed teematite käime? No mis küsimus? Loomulikult teematite. Siis kaks vakadeid teemante. Kaks vakadeid teemante. Aga pärleid kaunis. Ei ohtrasti. Kolm vakadeid pärleid. Pärleid. Kuningas. Muu me paneme kõik omast käest. Kuninga rüüle. Läheb tarvis kuldkarda 71 puuda. Nii, pisut rohkem hõbeniiti. Taskuretik tuleks ju ka hõbeniidiga tikkida. Siis ohtrasti kalliskive, pärleid. Teemante, smaragde, rubiine, ahate, oonükseid, pimpskivi. No te tahate ju suursugused välja näha, eks ole? Mitte ainult suursugused, ka kuninglikud. Ma loodan kuningased sai koonerda. Teener, näita neile tööruum kätte ja too neile kõik, mis nad vajavad. Saab tehtud teie kuningas. Järgnege mulle. Pane sinna. Näinud. Näinud. Mis siin on? Orden. Ei pagu. Orden. Käevõru. See vai. Kauri pauk. See on. Puuseva pink. Vankri ratas. See vahi. Teine veel. See on hoopis vakk. See! Puuseba pink. Press raud. Näe, muumia. Tulevad. Käima. Tööle.
ja kuldkard. Ma ehitan nüüd, lasen ehitada endale selle maja, lossi. Mina ostan endale vesiveski, palkan endale möldrik ja hakan ausaks. Mis te otsite siit veel? Mis need on? Milleks? Mille aitab? Ei, las olla kõik siin. Nii, palun. Kõik. Ja teinekord palun, palun koputage, kui on asja. Ja palun, palun, kõik, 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 kõik. Mehekene, minu eest ei varja sa midagi. Ma nägin küll, kuidas sa silmi pingutasid, et kangast näha. Aga sa ei näinud. Ei näinud. Tähendab, sa oled loll. Loll kuningas. Aga kuningas ei tohi olla loll. Sa pead ameti maha jätta. Maha jätma. Mis juhtus? Sa oled haige, kuningas. Ma nägin halba und. See tuleb sulle erutu, sest ma tean. Sa oled põnevil, kuidas uus kuub välja näeb. Ma nägin unes. Ja ma... Ei tea, kas kangas on valmis. Eks mine ja vaata. Parem on, kui läheb kõige targem ja kõige ausam inimene riigis ja ütleb, mis ta sest arvab. Siis saab see olla peaminister. Õige ja tema. Kui siin riigis keegi aus on, siis peaminister. Mida kuningas soovib sel varajasel hommikutunnil? Mine ja kutsu peaminister minu juurde. Voodisse! Voodi ette! Tupu! Millega saan kasulik olla teie majesteet? Sa juba tulidki. Ma vajan sinu arvamust ühes väga tähtsas küsimuses. Sina oled minu kõige targem, kõige ausam, kõige vanem minister. Keegi ei täida oma ametikohustusi nii laitmatult kui sina. Teie kiitus paeb meid punastama. Kuid on väga meeldiv kuulda, et kuningas minuga rahul on. Küllab sa oled kuulnud kangrutest ja nende isevärki rõivastest, mida nad koovad ja õmblevad. Räägitakse, et mitte kõigi silmad ei näe neid rõivaid. Rumalatele ja neile, kes vales ametis, on rõivad tüüpalju sõhku. Jah, need kangrud on öötsa lossi töötoast tööd teinud. Mine vaata järele, kas tulemus kuninga ja kuninganna vääriline välja tuli. Ja vaatata.
täpselt, mis värvi, mis muster, kui laikiv, kui pehme, kuidas kortsub, kuidas langeb. No. Ühesõnaga, kas on ilus? Ja. Tulemus üle vaadatud, tule kohe ja jutusta meile. Räägin teile kõik, mida oma silmaga näen. Ja. Tule taevas appi. Kangaspuud on tühjad, vokk on tühi. Tule taevas appi. Kaves kuningannale. Kaves eskiannale. Kaves kuningale ka. Ministergi on vestita. Tule taevas appi. Ketratakse. Nõelutakse. Kootakse. Aga ma ei näe ühtegi niite kangast mitte midagi. Tähendab, ma olen loll. Tähendab, loll annab kuningale tarkades asjades nõu. Oi, kui kuningas mu peaministri ametist lahti laab, no, kuhu ma lähen siis? Minu eas veel. Ei, parem kui mitte keegi minu rumalusest mitte midagi teada ei saa. Näen, et te olete tublisti. Tööd teinud. Joonatane ketrab, heietab lõnga, mustrit enne nägematud koob. Näpud käivad nobedalt ja põntsutab ka kinga, täita on tal kuningasoob. Näpud käivad nobedalt ja põntsutab ka kinga, vaata poisi, täita on tal kuningasoob. Kuidas meie kätetöö siis meeldib? Oi, valised meistrid, oi, valised meistrid, oi, valine kätetöö. Aga mustrikirja kohta te ei öelnud midagi. Oi, valine muster, jaa. Aga värvid? Oi, valised värvid, jaa. Ma lähen ütlen kuningale, et ma olen teie tööga väga rahul. Õmbleb Aleksander sitse ja satse, õmbleb ta kondisel käel. Valmis saab Robinal ketse ja mütse, peaminister rahule jääl. Ja. Valmis saab Robinal pitse ja mütse, peaminister magama läheb. Ja. No. Desärk majesteedile, desärk. Kabasteedile, desärk. Mulle pole vaja. Ära tee peaministrile. Kuidas te arvate, äkki me peaksime... Kuninga siin. Ja? Kuninga kuuereväärile natukene kulda siiski veel juurde põimima, näeks siiski suursugusem välja. Ja, teil on õigus. Aha. Ma ütlen teenrile, et ta tooks teile kuldkarda juurde. Ja aga kuninganna dekolteed, seda peaks küll vist teemantite ja pärlitega pisut rohkem veel ehtima. Ja, teil on õigus. Majesteetlikum. Ma ütlen teenrile, et ta tooks teile pärleid, kuldkarda ja kalliskive. Kovest kuningannale, kovest peaministri. Mina ja loll. Peaminister ja loll. On loll lugu. Ütlesite midagi? Peaminister. Rõivad on oivalised? Ja, seda nägin minagi. Ja. Teie kõrge ausused, ma ei leia sõnu, et kirjeldada seda, mida mu silmad nägid. Oivaline muster, oivalised värvid,
kui kangrud lisaksid kuninga kuuereväeridele veel veidikse karda ja kuningana dekolt teele pärleid oleks tulemus oivaline. Mine ja vii kangrutele nii palju kuldniiti ja pärleid, kui nad vajavad. Mine siis ometi. No, ma tänan sind, peaminister. Sinu informatsioon oli ammendav nagu alati. Võid minna. Kove! Kuningas saadab oma varakambri kõige kaunimad aarded ja soovib neid pärleid näha kuninganna kõige nähtavamal kohal. Tema rinnal kuldkard, aga kaunistagu kuninga enese kuube. Just sinna me pärlid ja karra kinnitamegi. Sooh. Valmis. Võid kuninga ja kuninganna järele minna. Mitte millestki ei saa aru. Aga mina olen lihtne teener. Minu asja on kuningas ja kuninganna siia kutsuda. Just. Kangrud lõpetasid töö ja ootavad, et rõivaid selga passitada. Kuningas, ma saan põnevuses südamerabanduse. Austatud kuninganna, lubage meil üle anda meie tagasihoidlik kingitus. Aha. Näputöö, mille sarnasti ole terve maamuna peal. Siin on teie vikerkaare värvides toalett, mis meenutab ühtaegu nii päikese tõusu kui loojakut. Siia on kootud nii hommikuvärskust, keskpäevas ära, kui ka õhtuvalgust. Iga lõime selles kangas on kordumatu. Ja siin teie majesteed on teie hõbedased püksid. Siin purpur rüü kullatud reväridega. Ja siin taskurät õhkõrn nagu ämbliku võrk. Meistritöö tõepoolest. Nii sõtsid, peaminister. Ja oivaline meistritöö. Väärika töö eest on ka vääriline tasu. Nüüd, sest lisatagu te nimesid nimetades neile ka tiitel kuninga õuekangur. Aga enne kui me tasu vastu võtame, peaksime ka rõivaid selga proovima. No jah,
et me näeksime, kas meie õmmeldud rõivad ikka kuningale ja kuningannale sobivad. Ja kui te ei ole millegagi rahul, me jõuame veel parandusi sisse viia. Olge nii kenad ja riietuge lahti. Noh, et me saaksime teile rõivad selga aidata. Kas siin samas proovimegi, mitte peeglisaalis? Jah. Me võime kogu kraami muidugi ka peeglisaali tassida. Ei ole vaja. Võib ka siin samas. Kuninganna? Kõigepealt püksid. Nii. No. Opti. Opti. No ja. Nüüd särk. Käed ette. Ja. Ja. Läheb. Kema. Suure paneme. Ja kõige lõpuks kuub. Oi, teie taskurätik. No kuidas on? Püksid ei pigista. Ei ole liiga pingul. Proovige astuda. Milline vabadus, kas pole? Astumine on tõesti vaba. Ja neid riideid kandes te ei tunnegi, et teil midagi seljas on. Nii kerged on nad. Sõber, kuule, vaata sina, minu arvates just kui valatud kuninga selga. Jah. Üks, kaks, kolm ja kaks, kaks, kolm. Keerake ja pöörake ümber romadel ja tehke tiiru. Nüüd tõstame käed ette ja laseme kergelt kükki. Nüüd sirutame ennast välja ja toome parema jala pisut ette. Vaadake kuningana, kuidas teile tundub? Teile ei hakka mõni ebakoht silma. Mua abikaasa näeb igati hea välja. Igatahes parem kui mõnes teises kostüümis. Me muidugi täname niisuguste tunnustussõnade eest. Aga nüüd, kuninganna, on teie kord. Olge nii lahke. Sirutage käed ette. Lähebki. Läheb. Läkski. Kuninganna. Pöörake palun nüüd selg. Nüüd ma pingutan pisut nööre. Tõmmake kõht sisse. Hoidki hinge kinni. Ei pitsita. Ei ole raske hingata. Ei pitsita. Ja nüüd kuninganna. Üks, kaks, kolm ja kaks, kaks, kolm. Keerutame, keerutame ümber oma telje, teeme tiire. Nüüd tõstame käed ette ja laseme kergelt kükki. Ja nüüd sirutame ennast välja. Vaadake, kuningas, see toalett ei varja teie naise keha ainsamatki voorust. Mitte keegi ei suuda selle kleidi vastu ükskõikseks jääda. Ma tänan teid, meistrit. See kleid on tõepoolest mugav. Ja nii kerge, nii kerge, nii kerge. Kui elegantselt teil taskurätikuga lehvitamine välja tuleb teie majesteed. Mul on ju õigus, peaminister. Ja muidugi väga elegantselt, väga elegantselt. Austatud
Austatud kuningas ja lugupeetud kuninganna. Ma pean teile tagasihoidlikult meelde tuletama, et iga hetk me peaksime suunduma jalutuskäigule. Oh, meie poolt takistusi ei ole. Ja rõivad on valmis, passitatud. Kliendid mulle tundub rahul ja üks hetk. Keegi peaks kuningana sleppi kandma. Oi, palun vabandust. Olge nii kena, tehke seda teie. Aha, jaa. Mul on isegi slepp. Tänan teid. Sina vaata, et sa mu kuningliku sammu segi ei aja. Hea minister tasub teile teie töö eest. Lähme mu kuninganna rahvas ootab oma kuningat ja kuninganna. Ja me täname teid. Riietus teeb imet. Sa vaata, missuguste juhmite nägudega nad meid vaatavad. Nad on üllatusest keeletud. Hakkab vist aitama ka? Tänase öö tööst piisab, et terve elu luksuslikult elada. Kui hästi toppida, siis ühe pärlikese jaoks ikka veel ruumi jätkub. Kui me kähku vehkateid, siis kuningas ja kuninganna võivad pettuse avastada.
Ei tea, kas kanda jaksame. Küll me jaksame. Meil pole ju nüüd olematuid kangaid. Käed on vabad. Kuuled, kuidas rahvas nalja saab? Eks edevus aja ikka upakile? Kui me kähku vehkat ei tee, oleme ise varsti upakil. Ainult, et kuninga vangi kongis. Kotid kaasa ja minema. Kuningas, mul on tunne, nagu ma oleksin rahva ees pesu väel. Miks nad muidu sossistavad ja näpuga näitavad? Pea püsti, kuningana. Tuletan meelde, mida kangurad ütlesid. Need, kes meie rõivaid ei näe, on lollid või ametisse kõlbmatud. Ma aimasin, et mu riik on lolle ja kõlbmatud täis, aga et nad kõik lollid on, poleks me küll osanud arvata. Teie kõrge ausus. Kas ma toin teid midagi küsida? Küsi, küsi, kui sul midagi väga olulist hingel on. Miks te täna pesu väel oled? Kuidas sa julged, jõnglane? Vaata, julge poiss. Võib-olla on asjal on hoopis seda, et sina näed natuke halvasti või ei näe üldse. Viga on vaatajas. Ei, ei. Minu silm seletab kaugel. Ja ma nägin isegi seda, kuidas kaks kelmi kangrud kullakottidega riigipiiri poole plagasid. Ai, mida ta nüüd räägib? Tut, auli kuninganna. Minu kuningas. Võib-olla ma olen loll ja oma ametisse kõlbmatu, aga see poisikene räägib tut. Te olete tõesti pesu väel rahvale naeruks. Nüüd on see ära öeldud, hilja küll. Aga öeldud. Aga minu vikerkaare värviline muster. Kartsin rumalaks ennast teha, aga nii ma just tegin kõik vabandust. Kuningas, miks sa midagi ette ei võta? Sa nüüd teed? Ma ulatan sulle pool samas pistes tikitud hõbelõngaga tasku rätiku pühi oma psaane. Meil on väga kahju, kuid kuningas ja kuningana peavad kiiresti lotsi minema. Välk nõupidamine. Orkester, orkester, lõpustage rahvas, lõpustage rahvas, lõpustage rahvas. Ei ole vist viisakast teiste äparduste üle naerda. Aga mõnikord ajab edevusega naerma küll. Nii et naerge terviseks. Tänaseks on etendus Lapsti lasteteatris lõppenud.